Et ass natierlech flott, wann een deen eege produzéierte Stroum vun der Photovoltaikanlag bei sech doheem an d'Steckdous kritt. Mee wéi fonctionnéiert dat elo genee? Wat stécht do dohanner? Fir aus Sonneliicht Stroum ze generéieren, gëtt de sougenannte Photovoltaikeffekt benotzt. Bei dësem Effekt gëtt tëscht zwou Elektroden en Ënnerscheed an der elektrescher Charge generéiert. Dat heescht, datt d'Liicht direkt kann an elektresch Energie ëmgewandelt ginn. Dat gëtt dann a Volt gemooss. Solarzelle sinn ee wesentleche Bestanddeel vu Photovoltaikanlagen. An dëse Solarzelle ginn et Halbleiterwierkstoffer. Dee wichtegste, well et deen effikassten ass, ass de Silizium. A wann dann d'Sonneliicht den Halbleiter trëfft, ginn d'Elektronen ugereegt, déi fänken un sech ze beweegen. An dës kinetesch Energie, déi bréngt dann Elektrizitéit. An eng logesch Berechnung, Wat méi d'Sonn schéngt, wat méi Stroum ka generéiert ginn. De Stroum aus enger Photovoltaikanlag ass Gläichstroum, deen an engem Wiesselriichter a Wiesselstroum ëmgewandelt gëtt, ier en an de Stecker kënnt. Stroumstäerkt ass dann 240 Volt fir den übleche Gebrauch oder 360 Volt fir méi déck Verbraucher. An de Stroum aus der Photovoltaikanlag, dee kann een direkt och fir sech verbrauchen. Dann ass een ee Prosumer, Produzent a Konsument. Dozou hu mer en Video bei ons um Kanal. Oder et kann een de Stroum an den ëffentleche Réseau aspeisen, dofir kritt een da Suen. Kann een de Stroum och enger Energiecommunautéit zur Verfügung stellen oder kann een e selwer späicheren, fir méi spéit ze gebrauchen. Iwwert Stroumspäichere schwätze mir an engem nächste Clip.